Tá's againn go bhfuil dhá C ann sa Ghaeilge, C leathan agus C caol. An mbíonn an chiall ag brath air sin? Bíonn ciall na bhfocal ag brath air sin go minic. Cuir i gcás, dá mbeadh abairt mar seo agat i mBéarla, That song is sung a lot or That song is often sung, cantar an t-amhrán sin go minic agus tá sé sin leathan, cantar. Agus ansin, b'fhéidir, dá mbeifeá ag caint ar áit, bheifeá ag caint ar ceantar agus tá an ceann sin caol. Agus níl difear ar bith idir an dá fhocal ach go bhfuil ceann acu leathan, ceann acu caol. Mar sin dó, is fuaim atá ann ba cheart a rá go soiléir agus dealú idir an dá chineál. Cad é mar a dhéantar an dá fhuaim sin? D'fhéadfá a rá go ndéantar C leathan, go ndéantar fada go leor siar sa bhéal é. Bíonn cineál cúl na teanga ardaithe rud beag i dtreo an chuid sin d'uachtar an bhéil a dtugtar an coguas nó an soft palate air. So, mholfainn do dhaoine triail a bhaint as seo, an focal carr a rá agus é a ráit trí huaire. Agus ba cheart go mbeadh sé le mothú gur siar go maith sa bhéal atá sé a dhéanamh, carr, carr, carr. Agus ansin triail b'fhéidir a bhaint as focal eile, an ceann caol, an focal cearr, cad é atá cearr leat. Anois, ins an chás sin, ba cheart go mbeadh lár na teanga cineál ag bualadh leis an charball nó leis an hard palate atá i lár an bhéil. So, cearr, cearr, cearr. Agus má tá tú ag rá mar is ceart, ba chóir go mbeadh sé le mothú agat gur ins an áit sin, an chuid sin den bhéal, a dhéantar an fhuaim. Agus ansin, cad é a tharlaíonn má chuirtear séimhiú orthu? Is beag difear a bhíos ann. Arís, má chuireann muid séimhiú, an sampla sin a bhí againn ar dtús, cantar an t-amhrán sin go minic. Abair anois, ní chantar. Chantar, chantar, chantar. Go fóill féin, is cineál siar go maith sa bhéal atá an fhuaim sin a déanamh. Agus an rud céanna i gcás, abair anois, ceantar, dá mbeadh séimhiú air sin, Bhí mé sa cheantar, cheantar, cheantar. Agus mothaíonn tú cineál an sruth aeir idir lár na teanga agus an carball ansin agus is mar sin a dhéantar an fhuaim. So ní, bhfuil fhios agat, ní caint le haer atá ann, ní rud acadúil atá ann. Má bhíonn an leagan amach ceart ar na baill urlabhra, na fuaimeanna seo a bhíos deacair ag daoine, is féidir iad a rá.